Exalted. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan di Mari Chris Panlilio, Dominador Dungo, Father Jun Sitchon, Grace Garcia, Jerome Panganiban. Para king anibersaryu ning karelang panga-ordain, Reverend Father Ferdinand Mangulabnan at Reverend Father Stephen Susi. Special intention, Maria Teresa Mendoza, Hajing family, Amelia, Julie, Chloe, and Jude, John Chris Panlilio, Micaela Antoinette Cruz, Father Raymond Reyes, Deeds Enita David and family, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Josepina and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Para king malalaguang kapaldanan dari Mark D. Kleiner Bayani, Felipe at Corazon Pajardo, Elmi Ronquillo, Pat Ahos, Rolly David, Rosario D. Marucut, Carmelo Fajardo, Father Rolando Lopez, Jeronimo Lazaro Jr., Eliza Rain Tulio, Celia Lagason, Michael Alfaro, Ranilo Deirit, Monica De Leon, Charito Obsequio, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Belia Trinidad, at Joy Manalo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Domingo Sr., Alfredo Sr., Domingo Jr., Lisel, Nicolasa, Roberto, Juan, Aurora, Anacita, Jerry, Josefina, Mila, Marieta, Magno, Cleotilde, Don, Franklin, Nelson, at ding maldang kaladua king purgatorio. Mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Mayap a abak pu kekongan. Kapatad, sian ta la ring kekatang kasalanan, ba tang mangaintulid magmasusi kareting banal a misteryo. Ginu, mikasala kami laban keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pepakit mu kekami ing kekang pakalulu at lugud, Kristo, pakalulu. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang kaligtasan, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kailangan ming saup mu, ikabus mu ke sana karing kekaming kasalanan, idala mu kami king bie alang angga at antabayanan king malam mung upaya. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Datang ing aldo nung kapilan ding tau, ikanta re iting dalit king bansa na ning Juda. Atin keng siudad at iti matatag ya. Ing Dios mismu ya ing magbante karing pader na. Ding pasbul ning siudad kekayu lang ibuklat, at pabustan yang lungub ing bansang tapat, ing bansang darapat mayap. Ika, Ginu, ing babie ganap a kapayapan karetang tutupad king kekang kaburian, at keka ibibili ra ing karelang kapanaligan. Manalig kayu king Ginu king kapilan pa man, yang mamingwang parati kekatamu ngan. Sildak na la retang palalu, lesak ne ing matibe rang siudad, at digsa keyang pader king alikabuk. Detang meyalipit ngeni lalakaran da ne, at daramusakan karing bitis da. Ing amanu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Masanting e palak ing manalig king Ginu kesa king kaparang tau. Masanting e palak ing manalig king Ginu kesa karing pamuntuk da ring tau. Ibuklat yu ra ring pasbul ning templo, lungub ku at pasalamat king Ginu. Iti pasbul ne ning Ginu, deta mung makatuliran ilang keti daralan. Ginu, ika ing kakung pasalamatan, uling kakung panalangin kekang dimdam, layun mu kung pepagtagumpayan. Iligtas mu ke sana, O Ginu, iligtas mu kami. Papagtagumpen mu ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sa. Ibat king templo, tanggap yang kanuanan. Ing Ginu ya ing Dios, meging malam ya kekatamu. Ikulait mung masikan ing mayap a balita. Ing Ginung kekatamung Dios, daratang yang mitmung sikanan. mantabe ya kekayu. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang Mateo. I Jesus ngana kareng keyang alagad, E bala namung taung mamaus kanaku, Ginu, Ginu, lungub ya king kayarian na ning Dios. Nune reta mung tutupad king kaburian nang Ibpa kung atsu banua. Uli na nita, ing balang metung a makiramdam kareting amanu ku at tutuparan na la, mengari ya king taung biasa. Telakad ne ing bale na babo ning batu, dinagusgus ing uran, dinatang ing albug, at sepulan ne ning angin ing bale ita, e ya miragsa, uling makatalakad ya babo ning batu. Dapot ing balang taung makiramdam kareting amanu ku, at kaybat e na la tutuparan, mengari ya king metung a taung mangmang, telakad ne ing bale na babo ning balas, dinagusgus ing uran, dinatang ing albug, at sepulan ne ning angin ing bale ita, at miragsa ya, at makapangilabut ing pangabagsak na. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Mayap a abak pu kekayu ngan. Nung makiramdam ko king kekatamung mumunang pamamasa king libru ning Propeta Isaias, asnung kasanting reng pamangamanu na. Balamu metung yang paninap, metung yang pangarap na ning metung ideal, or more than an ideal, masanting o kaya naman ganap a pamanlalawe tungkul king eganagana. Kaya pin nganang sasabi ning king kekatang mumunang pamamasa, datang ing aldo ngana. Datang ing aldo nung kapilan ding tau ikanta re iting dalit king bansa ning Juda. Balamu nganang sasabi, datang ing aldo, salese ing eganagana. Datang ing aldo maging masanting ing sabla-sabla. Datang ing aldo kumayap ngan ing eganagana. Datang ing aldo ing eganagana maging ganap. At balu yu pu, ining bage nga iti, siguru masanting yang lalon king Adviento. Bakit? Uling nung lawan tamu ing Adviento, panibayu yang banua ne ning Santa Iglesia. At balamu naman sabian na kekatamu ning Apung Ginu, kaniting panibayung aldo na o banua na ning Santa Iglesia, magumpisa tang pasibayu. Buri ya ining mangarap kong makanining bage, mangarap kayung maging masanting la reng pamilya yu, mangarap kayung maging masanting ing bansa yu, mangarap kayung maging masanting ing komunidad yu, mangarap kayung maging masanting ya ing Santa Iglesia. Magumpisa tang pasibayu. At nukarin tamu makapagumpisang pasibayu, nukarin at makananu, akit taya king kekatamung mumunang pamamasa. Magumpisa tamu king kekatamung sarili, king kekatang ebanghelyu ngeni. Magumpisa tamu king kekatamung sarili. At makananu ita, nung ing kekatamung pamanyalpantaya, nung ing kekatamung pamaniwala king Apung Ginu at pamanuki, e mu kabud bubula, nune gagalo, kikimut, ating gagawan, bang kanita reting bageng areti, midinan lang katuparan. Balu yu pu ing Apung Ginu tamu, Ginu ne ning pamanyamasan. Buri na masamasan ngan ing eganagana. Buri na salese ngan ing eganagana. Buri na kumayap ngan ing eganagana. Pero maging mayap mu at maging masalese ing eganagana, at ing pangarap na ning Dios at ing pangarap yu matupad ya mu. Nung ika, e ka mu kabud bubula asbuk. Nung ika e ka mu kabud mangarap at sulat mu la mu king danum ring kekang pangarap. Nune ring kekang pangarap, ampo pa ring kekang mismung sabian, gagawan mu la at patibayan mu la king pamangalo mu king aldo-aldo mung pamibie-bie. Balu yu pu, asne pung kasanting ita. Bakit? Uling mostly people, akit tamu, puru na la mung bubulasbuk. Di ba? At nila pa rin mareklamu, ala no mang gagawan. Bubulalangan ngana, ay, kay makanyan, makanyan, puru nang makanyan king gobyerno, puru nang makanyan king pamilya, makanyan nang makanyan. O, ing kutang, atin na kang manggagawan. Iting makatula pu kekatamu e. Ing makatula na katang kaburing mangarap, na katang kaburing kareng mangasanting a bage-bage. Pero e tamu makisan metung king Apung Ginu, ban manyalese at e mu manyalese, nune gawang masanting ing egana-gana. Kaya pin ing panagkat na pu kekatamu ngening Ginu tang Jesucristo. Ring pangarap yu, buri yu lang matupad, at ing pangarap na naman ning Dios, buri yung miganap king kekayung bie. Galo kayu, magobra kayu, panigobran yu ing pangarapan yu, at pagsumikapan yu. Bang kanita king kekatang pamagsumikap at pamanigobra, kareng pangarap tamu at king pangarap ning Apung Ginu, ing egana-gana maging mayap. Marakal no pu ring taung bubulasbuk, e na ko pu makiabe karela. What we need today is action. Gawa, obra, pawas, pagal, uling andyang e ya magsalita ing taung magobra at papawas. Ing kayang obra magsalita para king egana-gana. Ngening kutang ku, baluk pu masanting ing pangarap yu, at ing kakayang gagawan para king pangarap mu at king pangarap na naman keka ning Apung Ginu. Atin kong gagawan. Pota kabud ko mu mangadi. Pota kabud ko mu manyawad. Pota kabud na ko mu sana all nang sana all. Pero ala kong daraptan. Tandanan yu pu, miganap mu ing sabla at maging masalese at salese ing egana-gana. Nu ing kekang pangarapan, galon mu mu rin at pagsumikapan. Talakad ta pu. Kareng balang kayadwanan ning pakibat tamu, Ginu, datang na sa ing kayarian mu. Para karing bihag ning bisyu king balang maragul a syudad, agad da sanang akabyusan iti at akamtan pasibayu ing karelang makataung dangalan. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing anggang syudad mabilug a yatu, ating lugal da ring tutung pakakalulu. Deting tau agad la sanang manakit metung a tune at disenting pibale-bale. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing Kristianung magsalitang dakal dikil king ebanghelyu, dapot e misasane kaniti, agad da sanang apansin iting kakulangan at karelang larinan. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekata ngan, manatili ta sanang babie pansin king panyatang nang Kristo kekatamu, king balang malilyari at king balang taung akakayarap tamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, datang na sa ing kayarian mu, kapamilatan ning pamisaup-saup ming mitalakad kaniti, kambe mu, kareng kekeng pusu at kareng anggang makatau ming syudad. Ikang mabie at magari, manggaman king alang angga. kaparangan la, bunduk-bunduk at patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Mamati la ban mapupus na, ing bulag wa manakit na la, ing maklak makaramdam na la, ing pile teterak king tula. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bunduk at patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Alang kulkul tambakan la, bunduk-bunduk at patagan la, at ing sablang tau akit da ing ligaya ning Ginu. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kanaku at reng kekayung daun, maging katanggap-tanggap la arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, yampang mi iting tinape at alak, kabang susuyu ke keka ngeni, tanggapan mu sa ing kekaming ain, at antabayanan mu kami kapamilatan ning pangaku mung bie alang angga. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inya migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi itang aldo potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu, kambe ning keyang ligaya. Kanita, maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni paninayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, kabang ngaming ngang sasabi. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, kuanan ye iti kongan at minum ko kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sabla, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyanguna bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose keyang esposo, ring apostol at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni king mitmung kapanaligan at lugud, maus ta king Ibpa karing amanung tiru nang Jesus kekatamu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu, mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing pamisan metung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, kapayapan, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, umayap na. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, manana sanang ing kekaming pamakinabang king katawan at daya ning Anak mu, ituru na kaming lugud antimo ika. Ing pangaku na at kapanayan, antabayanan na ke sana king pamaglakbe mi keti king yatu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ginu mantabe ya kekayu. Bendisyunan na ko ning Dios a lubus mayupaya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Ing misa mi daun ne, ume tamu king lugud nang Kristo.